Hello, assalamu alaikum. Video ibá óiye de Catholic Charities Milwaukee ttu banaiyé de somazor elómor video. Aijja añára onoráre misá hóboror babote hoiyúm. Añára fuáñre misá hóbor hoóde yían ki, añára nizor gá nize ínottú hondilla basi rakí faribóu, ínor babote hoiyúm. Misá hóbor, fake news hoóde ki? Misá hóbor óiye de hodún hóbor íin sóiyi noó. Íin sóiyi dilla lage, kintu íin misá hotá. Endilla misá hóbor íin hámica accíl, kintu yá zetót bekkúnottú internet asé de sáfe agá agura íin ógiyoi. Yíanolla bóli yían bicí zoruri añára hoói fari fán. Zuún añára online or mazé dekír, internet mazé dekír, íin bekkún sóiyi noó. Manúic ókkolye misá hóbor ókkol kiyólla bana de hoilé, ehón hoói daháiyum de wajá ókkolólla bóliyeré ítara íin bana de. Hodún maincé thiañ hamaibálla. Mesal hoó foillé, hodún maincé misá hotá hoiyéré ítara zuún jinís ókkol beser, íinoré misá hotá hoó. Endilla óile tuñí biccác, onorá biccác goríyeré íin kinibá. Otóba ítara onoráre ítarar hóbor ókkolóre endilla click maille, ítarar link or mazé zodi zaiyeré click maijje, otóba ítarar website or mazé zodi añára zodi íinoré bicí gorí fúnedde hoilé ítara thiañ bicí hamai fare, yíanolla bóli. Arekkán óiye de ítara bicí mani mochúr, maincé bekkúne sinibálla bóliyeré goré. Hodún website ókkolor mazé otóba social media bana de ítaraye thiañ bicí goríyeré fai fán. Ar fóttibar manúic zone ítarar page or mazé zaiyeré click goijje endilla hoilé, otóba ítarare follow goillé, ítarar hóbor hámica zaiyeré fúnile ítara thiañ bicí gorí hamai fare ínolla. Arekkán óiye de hodún maincé ítara ki biccác goré íinoré maincóre yó, maincé yó biccác goríbálla. Toi hodún maincé endilla misá hotá ókkolóre banaiyeré ar zone yó ítara zuún biccác goré íin ar zone yó biccác lagi fán misá hotá hoiyeré endilla goré. Arekkán óiye de ítara zitibálla, power faibálla. Mesal hoó foillé uggúa politician, mani decór government or mazé duñredde ítara. Ítaraye ítara zitibálla bóli ar zone ítara fuáñre mani zitibálla zadde ítarare government or duwá party asé. Toi uggúaye areggúar ar misá hotá ókkol hoiyeré areggúa bonnai goillé maincé tháribo de ó manúic uba hóraf, aññí be gom, endilla tháriyoré añáre, aññí zitibálla bóli endilla hoiyeré hodún misá hotá ókkol hoó. Arekkán óiye de onorá hóbor íin fúniyeré ar zonoré yó hoibálla. Hodún maincé endilla misá hóbor ókkol bana de, íin zodi fúnile nizottú guccá ai zagói, otóba dhor ai zagói. Toi é sáfe ó ar zone yó sini fán, ói fánla, íin sóiyi fánla hoiyeré ar zone yó endilla dhor ai fán, otóba ar zone yó endilla guccá uçí fán, añára íinoré share gorí. Endilla babote yó ítara gorí fare. Añára aijja hodún hotá ókkol cíkiyum. Fake. Fake mani misá. Sóiyi noó de íinoré hoó de fake. Belief. Belief mani añára buzí de, añára thári de kissú ekkán jinís ókkol sóiyi. Mani añára yían sóiyi hoiyeré buzí, yíanoré hoó de belief. Ar uggúa óiye de share, share de añára hámica istemal gorí, share mani nize ekkán jinís tákile ar zonoré don, ar zon loiyeré fuáñre istemal gorón, íinoré hoó de share. Kiyólla misá hóbor íba hóraf jinís de yían. Misá hóbor, fake news íba bicí hóraf. Kiyólla hoilé maincé misá hotáre biccác gorí zaigói fare. Añára zodi misá hotá ókkolóre biccác gorí felailé añára golot jinís ókkol gorí fare. Toi yían golot jinís ókkol zodi gorédde endilla hoilé yían maincé dhoraibóu, otóba manúic zon dei nofaribóu, endilla ói zagói fare. Toi yían manúic ókkolye zodi hótara jinís ókkol beiccé, besiyeré mani golot hóbor ókkol loiyeré hótara jinís ókkolóre besi fare. Mesal hoó foillé, mani uggúa hóraf dabai. Íba sóiyi noó, íba golot dabai, hóraf dabai, íba de ham nogorér. Ham nogoríyeré yían gom dabai hoiyeré zodi añára hádde hoilé, toi hádde manúic ókkolor uore hótara ai fare. Arekkán óiye de uggúa kumpani, íbaye zodi hóraf ham gorér, goríyere, mani, yahón kompani íba jinis ókkol ya gas ókkol mori zargói, toi ata hañsé jinis ín faik, januar ín tin mori zagói. Kintu ítara report or mazé hoiyé de ítara bicí gom ham gorér, ínore misá hotá hoiyére zodi gorédde hoilé, toi bout kissú hóraf añárar ata hañsé, faik kusur bade, gas tasolla bicí goríyere hóraf ói zagói fare. Toi yíanolla bóli golot hóbor óiye de añárálla yó duk ói fare, bade añárar dáke ata hañsé zun zun asé, añárar duniyalla yó hóraf ói fare. Toi misá hóbor ínor zodi maincé bekkúluniye agagura ógiyoi endilla hoilé, bicí sá manúic ókkole biccác ói zagói, ó, íba sóiyi hóbor fanla endilla tháre. Toi internet or mazé óile ekkán endilla sóiyi no de hóbor ókkol bicí asan goríyere fottí zonore zagói fare. Endilla hoilé manúic bicí saiyé, ó, íba sóiyi ne, sóiyi no ne, ín matá bútore gulmal ói zagói fare. Toi bade misá hotá íba aste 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 bodda óiti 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 ar ínore ar tíaibálla, mani ínore ar sóiyi amatta banaibálla bicí duk ói zagói fare. Hodún thaimor mazé añára misá hóbor ínore biccác gorí. Kiyólla hoilé misá hóbor ín fúnti sóiyi fanla gom lage. Ar añára ki biccác gorí ín loiyó, añárattu ki tháijje ín loi, índilla yó ódde safe añára asan goríyere biccác gorí fela. Añárar dimakiye bicí sá jinis ókkolore asan yían fosón goré. Toi hodún thaimor mazé misá hóbor ín sailé ín bicí asan, buzíballa bicí asan. Toi hodún sóiyi hóbor ín zodi añára báfe de ín loiyére ekkudilla no de hoilé, añára sóiyi hóbor ínore yó íttur fúnto mone no hoó. Toi ei hísafe hodún thaimor mazé ar misá hóbor ínor mazé ekka ekka ítara sóiyi yó miyai di fela. Zettót sóiyi loiyére misá loi zettót miyai felaiyére hoiyé, añárattu yían sóiyi ne, golot ne, yían saibálla ekka duk ógiyoi. Ar ekkán ki asé de hoilé, añára bicí sá añárar fuañijja ókkolore biccác gorí, añárar góror manúic otóba egana gucíye kissú ekkán hoilé añára biccác gorí. Toi ei hísafe ítara zodi kissú ekkán hoiyé, share goijjé hoilé, añára ínore asan goríyere biccác gorí felai. Índilla golot hóbor ókkolottu añára nize baze hefazot goríyere tákibálla añárattu cúndor gorí, bicí cúndor goríyere báfi sinti saá foribó. Toi arekzone share goijjé, arekzone hoiyé, yíanor mani índilla no de yían sóiyi. Ar bicí sá zodi mani hóbor yían fúniyere onora zodi bicí sinta lage, guccá uiththé hoilé ói fare hóbor yían sóiyi no. Toi ei hísafe honnúaye hoiyé de website yíanore check gorí saiyó. Zodi onora saádde ére zodi mani ads ókkol bicí goríyere uçédde índilla hoilé ói fare yían golot hóbor. Ar honnúaye hoiyé de, ítarar sources mani hóbor agency hóboror nam honnúaye hoiyé de yíanore saiyó. Toi ar ítarattu honnúaye leikké de, journalist leikké de ítara cúndor gorí leikké né, kiyólla hoilé hodún journalist ókkolye sóiyi hóbor ókkol tulí dile ítara saiyére ibá sóiyi óine no yían saiyére tulí de de yíanolla. Ar TikTok otóba Facebook or mazé, índilla mazé óile bekkúlun hono, ze hono manúcok ítara bout kissú tulí di fare. Toi yíanolla buliyére zodi hodún hóbor onora fúinno, ín onorattu ammok ógiyoi ibá ki índilla hoilé, ar gínore yó sai gorí saiyó, ar gínor zagar mazé, ekkán zagar mazé no, bout zagar mazé hóbor yían sóiyi óine no yían cúndor goríyere saiyó. Bade onora monot rakíba, zun añára dekír otóba fúni ín ói fare bekkúlun sóiyi no. Étolla hámica sek goijjó, cúndor gorí báfiyo, toi bade zun hóbor fúniba, foríba, ínore cúndor gorí saiyére biccác goijjó. Onora hefazot goríyere táikko, bade onora zun hóbor ókkol foijjó ín sóiyi óine yían saiyó. Bicí cúkuriya onora video ibá saiyó de yíanolla. Meherbani goríyere onora fuañijja ókkol loi bade góror gucíti ókkolore yó daháiyo, bade añárar channel ore yó subscribe goijjó, endilla video aró sai farifán. Bicí cúkuriya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.